pinapasnag na dito yung ubing iti banag iti gymnastic nang nangruna iti vault nga ito ti ayam na talo iti medalyana iti nga gold iti napalabas nga arungan AA ken nga agrero duwa iti bronze na so kaya nasa uwin dito akat bunga iti napasnag kunay nga ensayo dahiti ubing nga po iti kinapintas kinalakkel iti ambisyon na agbalin na sikat kadayat ang binag ti ayam. Okay. Be humble. Niti atleta tayo ni Mr. Carlinio Acosta. Apo yun, sir. Ano ni maununi nga ubing nasingpet ken nalaing pa urit akademiko na. Wala ta din ti biyang iti science school dati eskwela tayo apo karin. Sir, manot taon na gaya man ni Mr. Carla Nino Acosta. Medyo agriro kat more than 18 na itan kasi naggraduate mo ti senior high school eh. I don't exactly I don't have the data no manot itawin na. More or less ko namin kat 18 years old di kita graduaren iti senior high school. Okay. Sir, mapalimamuan, ano iti pasama kay Mr. Carlinio Acosta? Ito yung ipapanaw na po, Sir Carlion? Actually, awan na nga mismo jay based from the report digiti coaches and training kay trainer adito nga minayayam na kitwa the springboard na nga paglagtuan na santo agdiso yun dati I don't know what they call that parang yung vault kasi yung tatapos ket ko na digitay trainer paslay di adad yung ato nag-doubt iso na ket haan nang ituloy-tuloy DJ pinagpuligos na itingato iso nga na outbalance iso na madit pinagdiso na. So na-aksidente dati during panag-training na apo Sir Jerry? When? Kasi dati ubing experience met na nakita tayo met nga talaga nga dakil ti bunga jay out ko di kita ayam na iti gymnastic talaga nakaurnong mo tinakatado nga medalya na iti suset nga di na pa na awat sa di kita benefits na iti city dati incentives na kung nakumang nakaala iti talo nga golds ken duwa nga bronze. Wala kasi DJ dito Regional Athletic Association met ket mote-mote no kasut abilidad digiti kasu agmapagbalin or makagunod ti gold medal then may presentar na iti Region 1 kaditi palarong pambansa. Tibiyang po Sir Jerry tibiyang ti Locos Norte National High School, aname digiti kasla agdang ararami din tayon kadigito yung Gundaway, especially pamilya ni deti atleta Mr. Carla Nino Acosta. Actually one monitor at DJ DJ ubingin DJ connect balay tangin ko na di ko man di rabi nga sumangpet. So siguro come to be bumisita no madamdama. Ngayon before nga pimanaw data ubing nakaipang kami pala ti sanggabasid nga tulong lalo nga po iti SPTA tayo nangarod ket digita ti Gundaway tayo no panawen nga tulungan tayo digiti ububing kakasta aside ka digiti tulong aga po ti SDO kasama iti syudad tayo ipa indadaolwan ni Apo James Brian Alisto Alcid nga dumdumon tayo nga mayor tayo. Well, sir, okay. So, kadigiti tata, sir, anat ti agdang, iti special ti biyang ti eskwela tayo, or iti trainers tayo, kadigiti atleta tayo, tapnon hanga maulit, kadigiti ket insidente nga hanga mapakpakadaan, or even ti naglablabas nga tawon, kat madama pala pa nag-training, at damon diti kastoy nga pasama kan. Apo, Sir Cariot, sir. Among kat, sakli nga mga rugiti training, kat ado digiti precautionary measures nga rami din may ma-orientan dito ubing amom di actual adda talaga latang unavoidable nga no adda kada iti ubing tayo no taduma ket siguro DJ panawon may hirasin pes ni ninyo we do not no kasano ti pasama nata
sakbay met nga ag-execute daket amuda digiti da do and don'ts nga mga mapasamak iso nga met nagliway panagkunak digiti trainers as well as digiti coaches nga kuangyan digiti amum ti aksidente nga talaga kabumbo iso nga dito digiti iso nga I think last week nag-rest dapay lang muna nagpares da di Kalman di Sabado ba ay Friday di Kalman awan ti training ta siyempre medyo nasakit pa lang iti buo nga athletic teams. Okay, medyo nasakit pa lang kada kami at anak may kaduan sa dito nga mapasama kin iti Lawag City nga dan maaksidente nga ubing. Huwag nga ron, sir, may kadwa, hindi ko agad iti sagsagana, iti tawag nan, iti kadagin sayo mo iti palabas nga tawanan. Okay. Sir, anong aldaw, iti maaksidente, iti atleta tayo? I'm not particular. I think that was anak mga particular da aldawon ka Roger. Ang kung matandaan na niyan. I think Wednesday ba yan, yung last week. Okay. But tibiyang giti trainer, daw di manong king cancer nga report da about kaditi incidente, sir? Yeah, immediately di na aksidente taw bingin report la kanyak but we never expect nga that severe. Kami nga pektare na kasjay nga naitara di hospital kasto sir iso nga after that idi ibagadang adadya bataken iso nga immediately naggaraw kami meten ang minonitor mi data ubing. Ngayon dyan dagsang kasaten nga sa maluwing kuanan. Okay. Sir, once again, maraming salamat. But anyway, adapet dikiket mong pamalagip or mensahe kaditang pasama, kaditi estudyante, space na muna. Iso natin may sa kaditi mangibagi, kaditi palarong pambansa kumang, kaditi sumarsaroon, nga lang tao. Apo karon. Any message, sir? Pamalagip tayo, kaditi kastoy data, particular iti Ilocos Norte National High School. Apo, wala kaditi amin nga agdindingeg, kakapsat mi iti Ilocos Norte, nang naroon na iti pamilya ti Ilocos Norte National High School, naladingit ito nga napasama man yan, di kadigiti kada ito may isang anak tayo. Rest assured nga digiti atleta tayo nga madamayta ti Division of Ilocos Lawag City basta matiti eskolaan tayo damanin nga mangipakan tayo ti tadupay nga measures at basta ma-avoidan digitoy ken alaen mi siguro dito yan alam mi dito nga gundaway digito nga paspasamak tatno niti kastaket maramid kami pa itinapimpintas nga adang tatno kastaket ma-avoidan digito nga paspasamak.